Karbi Anglong lapen non ke dak dolo inter college along do, lapu ke Liverson lo. Lapu aphan, lapu ke 11K. 11K subscriber complete. Asai mo party yang bibet. Ya, anta, non kali la. Mo an dei, mo an. Mo an dei, mo an. Mo an. Lahai mo chethan bom nang he. Chethan dei, chethan, chethan. Chethan, chethan, non dei, chethan, chethan na. Chethan dei, chethan dei. Hi, Mirjeng. Mirjeng, what's up, what's up? Mirjeng is what's up, what's up, people? What's up? Yo. Hello, hello. Finally, ingdeng pho All Karbi Anglong Inter College. Non kelut chepo, lala alam angke. Oh, lut-etlo, lapu ke stage. Hala, lapu abangke non chepate bomlo, alam abangke lalo. Chepate bomlo lapu abangke. Ora ke selfie point. Nanglang non chinpon bompo. Hola itum nangrap-etlo. Ayo apu ho. Ke ladak si dolo, ke lapu chetong lak la singer atum ta, lapu ke Sarlongki Timung la singer lo. Hi. Ke actor lo. Hi. Lo, ta YouTube channel dolo, Songsar Rongpi mala. Lasi nang support tha. Lapu Sarlongki mala nang support tha. Channel ta subscribe tha. Mo si link abang ke la arum plan namik non, si dot ikbok la la. Arleng the dopik an jo. Pu masi jo.